Үтүө күнүнэн күндү бар дьонум радионы истээччилэр. Биэриибитин Николай Чор «Киһи олоҕо» диэн хоһоонунан саҕалыахпын баҕарабын. Киһи олоҕо. Сүрэх күүскэ тэбиэх тустаах, санаан, дууһан айманыахтаах, туохтан эрэ долгуйуохтаах, олох оннук буолуохтаах. Баҕар сурук суруллуохтаах, киһи арыт иэйиэхтээх, биитэр баҕар мунчаарыахтаах, олох оннук буолуохтаах. Киһи сиргэ чэлгийиэхтээх, киһи адьас кэхтии суохтаах, кимниин эрэ алтыһыахтаах, олох оннук буолуохтаах. Сиргэ үтүө санаалаах, ситтэрбэтэх кэрэлээх, саныыр сырдык ыралаах киһи олох олоруохтаах. Күүтэр дьикти көрсүһүүлээх, ыйдаҥалаах киэһэлээх, аалай сырдык сарыаллаах киһи олох олоруохтаах. Мин санаабар, чахчы оннук. Кырдьык оннук буолуохтаах. Олох устун хорсуннук киһи дьолго дьулуһуохтаах. Ити хоһоону ааҕан тураммын аламай күн сыламынан буолуохтун диэхпин баҕарабын. Бүгүн ол эбэтэр бу тохсунньу 30 күнүгэр оптуорунньук күн ситимнээх сэһэргэһии диэн саҥа биэриибитин олохтоох араадьыйаннан аһаҕас эпииргэ оллоонноон олорон ситимнээх сэһэргэһиибитин олохтоотохпут буолуохтун. Тоҕооһо диэн билиҥҥи кэмҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ саха омук төрүт үгэстэрин тилиннэриигэ, сатаан иҥэринэргэ, салгыы сайыннарарга сиэрдээх ситими сааһылааһын инники күөҥҥэ таҕыста. Ол курдук үгэһи тилиннэрии диэн төрүт үгэс хайдаҕын, төһө ордон кэлбитин, үгэс сүтэр төрүөтүн үөрэтииттэн саҕаланар. Үгэһи үөрэтэн, билэн киһи өбүгэ үйэлэргэ мунньубут муудараһын иҥэринэр, күннээҕи олоҕор туттар кыахтанар. Олох сайдыытыгар олук уурсан, үгэс эмиэ тэҥҥэ сайдан иһэр, эдэр ыччакка бэриллэн, туттарыллан сүппэт дьылҕаланар. Ону өйдөөммүт, сэһэргэһии сыалынан буолла, өбүгэ үйэлэргэ мунньубут муудараһын иҥэрэн, күннээҕи олоххо туһанан, сайдар суолга олук ууран сүппэт дьылҕалыырга үлэ ыытыы. Бу сыалбытын ситэрбитигэр оттон соруктары туруорунабыт. Ол курдук, бастакытынан, материаллары хомуйуу буолуоҕа, иккиһинэн, сиэрдээх билиини үөрэтии уонна үсүһүнэн, былаан оҥостон ситимнээх сэһэргэһиибитин олохсутуу. Оттон суолтата диэн буолуоҕа саха төрүт үгэстэригэр сиэрдээх билиини иҥэрэн, аныгы кэмҥэ олоххо сыһыары тутан иитии, үөрэтии буолар. Киһи биири элбэхтик иһиттэҕинэ, ол иһин өбүгэлэрбит оҕону иитии ньыматыгар такайыыны сөбүлээн туһанара, үчүгэйдик илдьиритэн, толкуйун тобулан, олоҕор сөптөөхтүк киллэрдэҕинэ, дьэ бу ситиһии буолуо этэ. Бу биэриибитин киэн эйгэҕэ сааһыттан тутулуга суох аныыбыт. Инникитин эрэйэн, эрийэн кэлэн сэһэргэһиигэ кыттыһыаххытын сөп буолуоҕа. Биэриибит түмүгүнэн сабаҕалаан көрдөххүттэн, ыал күннээҕи олоҕор норуотун төрүт итэҕэлин, үтүө үгэстэрин тутуһар суолу-ииһи арыйан көрдөрбүт, сүбэ-ама буолбут киһи буол диэн буолар. Манна саха итэҕэлигэр сыһыаннаах айылҕаттан айдарыллыбыт тумус оҥостор дьоммут анаарбыт билиилэрин туһаныахпыт, ол курдук Лазарь Андреевич Афанасьев-Тэрис, Анатолий Николаевич Павлов-Дабыл, Ирина Егоровна Лукина-Уйусхаана, Галина Семеновна Попова-Санаайа, Борис Федорович Неустроев, Мандар Уус, Любовь Антиповна Федорова-Саҕаана, Алексей Иванович Божедонов сырдык үлэлэрин туһаныахпыт. Киириигэ бүгүн сэһэргэһиэхпит үтүө санааны олохсутуу туһунан уонна оттон өбүгэлэрбит киһи үс кутун уонна сүр туһунан санаабытын атастаһыахпыт. Дьэ доҕоор, санаа диэн тугуй? Санаа. Итэҕэлгэ чугаһатан этэр буоллахха, санаа диэн киһи бэйэтигэр өйүнэн сорук ылыныыта, тугу эмэ оҥорорго, ситиһэргэ сананыыта эбит. Холобур, модьу санаа, модун санаа, күүстээх санаа. Санаа эргимтэтэ диэн өйдөбүл эмиэ баар эбит. Ол курдук арахсыбат баҕа санаа хаһан толоруоххар диэри эргийэн кэлэ турар. Холобур, хатыҥ чараҥнардаах, тиит алардаах, төрөөбүт дойдугар тиийэ сылдьан баҕата этиллиэн сөп. Аны туран санааҕар тур диэн буолар. Ол аата тугу санаабыккын толор, мээнэ хаалларыма диэн. Тугу барытын оҥорор буоллун да, санааҕын ууран оҥоруохтааххын диэн этиллэр эбит. Тугу эмэ үчүгэйдик кыһанан, сорунан оҥоруу ааттанар. Бу өйдөбүллэри олоххо киллэриллиэхтээх, оччоҕо ыччаттарбыт ыра санаалара бүүс-бүтүн буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэ этэ. Санаабыт икки көрүҥнээх эбит ону таһынан. Ол курдук үтүө санаа уонна мөкү санаа олохсуйуута диэн. Хас биирдии киһи оттон боростуойдук өйдүүр буоллахха, үтүө санааны олохсутарга дьулуһуохтаах олоҕун устатын тухары. Ол аата тугуй? Бу өйдөбүлэ боростуой. Үчүгэйинэн сылдьыы, айыы суолун тутуһуу диэн. Манна үтүө диэн тыл сырдык, кэрэ, үчүгэй, айыы диэн суолтаҕа туттуллар. Киһи олоҕу олоруутун айан курдук көрүөххэ сөп диир саҕаана. Манна Мотуруона Боппуова «Киһи олоҕо айан» диэн хоһоонун холобур аҕалыахпын баҕарабын. Киһи олоҕо айан суола. Киһи онно айанньыт. Айан аартыктаах, айан аарыктаах, айан аргыстаах, айан алгыстаах. Салгыы саҕааны көрүүтүн кытары билсиэҕин, ол айан сатаннаҕына, үтүө түмүктэрдээх буолар диир. Маннык олоҕу олорбут киһи дьоллоох. Онтон сорох дьон олоҕо табыллыбат, ырытан көрдөххө, бу дьон сыыһаны оҥорбут буолаллар. Олоххо сыыһаны оҥоруу өй-санаа сыыһа суолунан барарыттан тахсар эбит. Онон ханнык баҕарар омукка, киһиэхэ олох олороругар сөп суолун ыйар үөрэх баар. Саха дьонугар маннык үөрэх эмиэ баар эбит. Ол үөрэх билигин Айыы суола диэн. Бу үөрэх этэринэн киһи киһи буолар туһугар олоххо тоҕус суолу тутуһуохтаах. Ол курдук бастакытынан ыал буолууну, иккиһинэн доруобай буолууну, үсүһүнэн хайа баҕарар үлэни сатыыр буолуохтаах, төрдүһүнэн дьону кытары сатаан олорор, түмсүүлээх буолууну, идэлээх буолууну, дьиҥи билиини, олоҕу билэр буолууну, туруктаах буолууну, итэҕэллээх буолууну диэн. Ити курдук Айыы суола диэнтэн биһиги куттаныа суохтаахпыт. Айыы суола диэн онтон бу боростуойдук этэр буоллахпытына, олоххо чугаһатар буоллахпытына, сырдыгынан сылдьыы диэн буолар. Бу тоҕус суол сөпкө дьүөрэлэспитэ Айыы суола буолар. Айыы суолун киһи айыы сиэрин тутуһан эрэ арыйан иһэр кыахтаах. Онон айыы сиэрин билии, ону тутуһуу киһи олоҕор сүрүн суолталанар. Ол иһин этэллэр биһиги өбүгэлэрбит сиэрдээх, олохтоох буолуҥ диэн. Айыы суолун киһи төһө билэр, арыйар да оччоннон олоҕу толору олорор, домнорун толорор дьолго тиксэр эбит. Дьэ бу өбүгэлэрбит ыйбыт тоҕус суолларын кэнчээри ыччаттарбытыгар тириэрдиэх тустаахпыт. Ол инниттэн эбээ, эһээ оскуолалара киирэн биэриэхтэрин олус баҕарабыт. Аны мантан сиэттэрэн киһи үс кутун уонна сүр туһунан Алексей Иванович Божедонов сырдык санаатын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу манна олоҕу киһи анаарар кэмигэр, кырдьык даҕаны толкуйдуур эбит. Хайдах, туох киһи олоҕун оҥостуон сөбүй, ыччаттарыгар хайдах тириэрдиэн сөбүй диэн. Онуоха бу сырдык эппит этиилэрин эһиги олоххутугар туһаныаххытын сөп. Ол курдук, кини кэпсииринэн, сүр диэн киһиэхэ саамай-саамай суолталаах, өйдөбүллээх күүс буолар. Эһи боростуойдук өйдүөхтээххит, сүр диэн ол аата күүс, эниэргийэ. Киһи эниэргийэтэ суох буоллаҕына, күүһэ суох буоллаҕына, оттон олоҕун олоруута мөлтөх буолар буоллаҕа дии, боростуойдук өйдөөтөхпүтүнэ. Кут-сүр диэн кини этэринэн, сырдык этэринэн, киһи ауратын эбэтэр оттон сахатыттахпытына тэрчитин үөһэ өттүн ааттыыллар эбиттэр. Киһи үөһэ өттүнэн сылдьыытын этэллэр. Бу сүрбүт буолааны биһитини көмүскүүр, харыстыыр эҥкилэ холобура улахан, олох маннык хас эмэтэ эппиккэ дылы миэтирэннэн сылдьар буолуохтаах эбит. Улахан сүрдээх киһи буоллаҕына куруук табыллыылаах, туохха барытыгар ситиһиилээх, үөрэ-көтө сылдьар, олоҕуттан астынар, баай-дуол уйгу-быйаҥ олохтоох буолар эбит бу киһибит. Сүрэ күүстээх улахан киһи. Онтун кыра ауралаах, тэрчилээх киһи. Төттөрүтүн тугу да табыллыбат, өрүү кыыһыра-уордайа сылдьар, олохтон туох да үчүгэйи кэтэспэт уонна кини сатамматыгар ким эрэ өрүү буруйдаах буолан тахсар эбит. Ол инниттэн киһи сүрүн улаатыннарыахтаах, олоҕун устатын тухары онно үлэлэһиэхтээх эбит. Оччотугар дьэ тугу гынабытый диэн да. Итэҕэл былаана икки көрүҥнээх эбит. Ону биһи өйдүөхпүтүн наада. Бастакы таһыма ол аата көрдөһүү. Ол инниттэн дьэ үрдүкэ ыйыыларбытыттан дьэ илин диэки хайыһан тураммыт биһиги дьэ араҥаччылаан, харыстаан, көрүн-истиҥ, бүөбэйдээн диэн биһиги көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Хас алгыспытын аайытын. Бу таһым оттон иккис таһыммытынан буолар эбит махтаныы диэн. Биһи махтаныыга хайдах даҕаны тиийэ илик эбиппит. Ол иһин сүрбүт улааппат. Сүр улаатар эбит махтаныыттан. Ону өйдүөхпүтүн наада эбит. Биһиги дьэ ити көрдөстүбүт, ааттастыбыт, ол гынан баран өссө сүрүннээн, өссө иккис таһымҥа тахсаммыт махтана үөрэниэхтээх эбит. Аны махтаныыбыт диэн биһиэнэ буоллаҕына тугу даҕаны көрдөспөккө, туохха даҕаны туһаайбакка, таах ыламмыт махталбытын тириэрдиэхтээх эбит. Ис дьиҥмитинэн, ис кыахпытынан. Дьэ ити курдук дьэ көрдөһүүбүтүн үрдүкэ ыйыларбытыттан араҥаччылаан, харыстаан диэтибит, онтон махтанныбыт да, иккис таһыммытыгар таҕыстыбыт. Махтаныы киһи сүрэ улаатарыгар тириэрдэр эбит буоллаҕына, ону өйдөөммүт улаатыннара сатыахтаах эбит. Дьэ бу баар итэҕэлбит сүрүн өйдөбүлэ, суолтата. Ити сырдык этэринэн арай туран ылан көрдөххө, толкуйдаан көрдөххө, кырдьык даҕаны киһи диэн сөп эбит. Маны аҕам саастаах киһи оҥорон бэйэтин аҕа, ийэ ууһун дьонун чөл туруктаах, сайдыылаах, таһаарыылаах буолалларын ситиһиэн сөп эбит. Оччотугар тугу гынар? Сырдык этэринэн дьэ, атын норуоттарга мантра диэн баар. Биири 108-та хатылыыллар. Ону дьоттон истэ сылдьабыт, буолбат да. Ол эбэтэр турукка киирэн ис дьиҥин иһиллэнэн, дьиҥ ис санаатыттан тугу да көрдөөбөккө махтаныы буолар. Онтон биһиги сахалар эмиэ ити 30 мүнүүтэ устата үрдүкү күүстэргэ тохтобула суох махтаныахтаах эбиппит. Кинилэр эмиэ биһиги өбүгэлэрбит итини сатыыллар эбиттэр. Ол аата биһиги мантан сиэттэрэн таһаардахпытына, итэҕэлбит бүүс-бүтүннүү биир өйдөбүлтэн тахсыбыта биллэр. Омугуттан, норуотуттан тутулуга суох. Махтаннаххытына сүр улаатар диэтибит. Иччилэргэ, айыыларга махтаныы. Холобур кини биэрэр. Сырдык. Ол курдук холобура салгын тыал иччитигэр махтал, уот уу иччитигэр махтал, сир-буор иччитигэр махтал, улуу төрүттэрбэр махтал, сүдү өбүгэлэрбэр махтал, Туймаада хочотугар махтал, Чочур Мырааҥҥа махтал, Эҥсиэли хочотугар махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, Үрүҥ күҥҥэ махтал, Үрүҥ Айыыга махтал, Аал Луук маска махтал диэн. Маны барытын түөртүүтэ хатылаатахпытына, онно быһа холоон 5 мүнүүтэ барар буоллаҕына, бу мантыгайбытын хатылыахтаахпыт сэттэтэ. Тоҕо сэттэтэ? Тоҕо диэтэр киһи сэттэ ойбонтон чакраттан турар диэн ааттыыр эбит. Киһиэхэ сэттэ чакралаах ойбонноох. Киһи доруобуйата, аурата киһи тоноҕоһугар баар дииллэр. Ол иһин тоноҕоһу хамсата сылдьыахтаахпыт. Ити улуу кытайдарбыт ол иһин буолааны тоноҕосторун өрүүтүн хамсата сылдьар буоланна ушуунан дьарыктаналлар эбиттэр. Олох кырдьаҕас дьоннор холобура хара сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ дылы холобура пааркаларыгар, пааркаларыгар тахсаннар хамсаналлар. Аргаай да хамсаныы оҥороллор. Ол хамсаныылара тоноҕосторугар туһаайыллар эбит. Итинэн бэккэ диэн билэллэр эбиттэр. Биһиги өбүгэлэрбит эмиэ итини үчүгэйдик билэллэр эбиттэр. Ки уонна си диэн энергия күүс үөскүүр диэн ааттыыллар эбит. Ити аата холобура хамсанаҥҥын, холобура салгыҥҥын киллэрэҕин, салгыҥҥын таһаараҕын, онно барытыгар буолан ки-си диэн маннык энергия сүүрэ сылдьар эбит. Бу мантан сиэттэриллэн буоллаҕына биһиги киһи диэн тылбыт тахсыбыт буолуон сөп диэн сабаҕалыыллар. Бу барыта сүр үлэтэ. Тоноҕос 31 дискаттан турар дииллэр. Дьэ, оччотугар былаана бу 31 дискабытын барытын хамсатаммыт, биһиги сүрбүтүн улаатыннараммыт, киһи сүрэ дьэ бэриллэн эбит, кини ыччатыгар сүрэ. Оччотугар хас биирдии ыалынан тарҕанар, инникитин этиллибитин курдук дьэ бу ыал кырдьаҕас аҕа саастаах киһитэ хас сарсыарда аайы 30 мүнүүтэ дьэ айыыларыгар уонна иччилэригэр махтанан, онно туһаайыллан, олус үчүгэйдик махтанан ис-ис-иһиттэн таһаардаҕына, Алгыһынан уонна бу махталынан айыылар иччилэр аһыыллар диэн ааттыыллар эбиттэр. Оччоҕуна кини аһыыр, тотор, ханар, астынар, инньэ гынан эйиэхэ барыта үтүөннэн, кэрэннэн, сырдыгынан эрэ сыдьаайар эбит. Сөп. Ити курдук, дьэ, ис санаатыттан тугу да көрдөөбөккө эрэ махтаннаҕына киһи иитэ улаатан иһэр диэн ааттыыллар эбит. Ии диэн оттон боростуойдук этэр буоллахпытына ити ангелларга, ону таһынан буоллаҕына ити сибэтиэйдэргэ үөһэ уруһуйданарынан кинилэр төбөлөрүгэр маннык сырдык. туох баар, төгүрүк баар. Ону ии диэн ааттыыллар эбит. Ону буллаҕына ол иибит буоллаҕына сүр диэн курдук холобура сахаларга өйдөбүл баар эбит эмиэ. Бэрт дьикти. Ол иини буоллаҕына биһиги хайыахтаах эбиппитий улаатыннаран улаатыннаран иһиэхтээх эбиппит. Ити аата буоллаҕына итэҕэл диэн тылбыт иитэ аҕал диэн тыллартан турбут эбит. Биһиги сахалар дьэ итэҕэлбитин хайаатар даҕаны иитэн, улаатыннаран, сүрбүтүн кэҥэтэн иһиэхтээх эбит. Оччоҕуна биһиги дьон киэнэ диэн кылааннааҕа бэрт бөҕө буолар эбиппит. Ону таһынан биһиги оҕолорбутун, ыччаттарбытын буоллаҕына аа-дьуо бу сүрбүтүнэн хамсатаммыт, кинилэр олохторо түстэнэригэр, дьолу-соргуну тардарга биһиги үлэ ыытыахпытын сөп эбит. Ол курдук онтон мин холобур аҕалыахпын баҕарабын. Бу ким холобур аҕаларда сырдык киһи буолааны холобура бэйэтин бэйэтэ истинэ үөрэниэхтээх диир. Ол курдук холобура сир астыы сылдьан отоннуу сылдьан холобура киһи мунан хааллаҕына ыксыыр дэлби. Дэлби ыксаан кини сыыһа-халты хамсаныыны оҥорон дэлби өссө дириҥэтэн, өссө ыраахха дылы баран куотан хаалыан сөп. Холобура сириттэн-уотуттан олох да тахсар кыаҕы булумуон сөп. Онтон кини былаана аргаайдык олорон эрэн, бэйэтин бэйэтэ иһиллэнэн, уоскуйан, чуумпуран баран, кини бу дьиги кырдьык даҕаны бардахпына, күнүм бу дьиги турар эбит игин диэн бэйэтин хайысхатын булан, аа-дьуо туругар сиригэр тахсан кэлиэн сөп эбит. Итини этэр кини, сырдык. Ол курдук былааны бэйэбитин истинэ үөрэниэхтээхпит. Киһи үс куттан турар диэбит буолбат да. Ону бэккэ диэн билэбит, онтон ылата салгыы улаханнык олоххо туһана сатаабаппыт. Ол курдук буор кут киһи дьүһүнэ-бодото, эттигэ, бу буор кут диэн санаата кыра биллэр эбит. Холобур, уттатар, сылайар, утуйуон баҕарар игин бат да киһибит. Оччоҕо киһи бэйэтэ билэр. Утуйар дуу, утуйбат дуу, утаппытын кэнниттэн утата-утата сылдьар дуу, эбэтэр уу иһэр дуу, барыта ити курдук холобура буор куппут ити сылдьар дьүһүнэ-бодото. Онтон иккис туохпутунан куппутунан буолар салгын кут. Салгын кут диэн оттон бу киһи санаата. Уонна үһүспүт ийэ кут диэн бу саамай сүрүннэрэ улуу кут диэн ааттыыллар. Инникини кини билэр эбит. Айыылары кытта олус күүстээх ситимнээх сибээстээх эбит. Былыр-былыргыттан сахаларга итини өйдүүллэр эбит. Ийэ куту иһиллэнии, билигин ону буллаҕына ити улуу омуктарга былланы медитация дэнэр эбит. Онтойбут баара биһиэхэ сахаларга эмиэ баар эбит, ийэ куту иһиллэнии диэн. Дьэ уоскуйан, налыйан, чуумпуран, тохтоон бэйэни иһиллэнии, холкутук сылдьан дириҥ өйдөбүлү ылар. Ону сөпкө өйдөөн олоххо киллэриэххэ наада дии саныыбын. Ол курдук, холобура, биһиги бэйэбит бэйэбитин сатаан салайына үөрэннэхпитинэ, сүрбүтүн улаатыннардахпытына, хайдах баҕар биһиги бэйэбитин уонна ыччаттарбытын салайар кыахтаах эбиппит. Кырдьык даҕаны сырдыгынан, наар өрүү үтүөннэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ сарсыардаттан үтүөнү баҕарыахайын. Ол курдук булаана наар үтүөнү, үчүгэйи, сырдыгы эрэ көрүөххэ наада эбит. Ити холобур мин аҕалыахпын баҕарабын батсаабы. Батсааптан булаана оттон киһи ылара үчүгэйэ да баар, куһаҕана да баар. Ол аата мөкү даҕаны, үчүгэй да баар эбит диэххэ сөп. Ол гынан баран онтон эһиги бука баһаалыста үтүөтүн ылын. Ол аата эһиги сарсыардаттан алгыс тыллардаах олус элбэх тыллар-өстөр кэлэллэр, онтон киһи күнүттэн үөрэр. Бу кыдьык даҕаны бүгүҥҥү күн биһиэхэ үүммүтүттэн биһи үөрүөхтээхпит, сырдыахтаахпыт, кэрэтийиэхтээх эбиппит. Ону өйдүөхтээхпит уонна ыччаттарбытыгар ону тириэрдиэхтээх эбиппит. Итини этэн туран, эһигитини кытары буоллум мин Илья Егорович Нокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын саха төрүт култууратын учуутала Алевтина Афанасьевна Алексеева, Бу сэһэргээбит сэһэммиттэн сөптөөх өйдөбүлү ылан, тускутугар туһанын, олоххутун үтүөннэн салайтаран дьоллоох буолуҥ, аныгыскыга көрсүөххэ диэри.